perpulungen si nikelengi Tuhan, sope langa sibeda ibadah minggunta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu Tuhan. Igejap kami perkuah ate kekelengenndu, tetap ngarak-ngarak geluh kami, enggo ka banci idalani kami wari-wari kami seh ka i bas wari Minggu si badia enda. Kentisik nari ate kami erbahan ibadah kebaktian Minggu Tuhan, Kam si masu-masu kerina si terlibat i bas ibadah enda, terutama pe serayanNdu pendeta kami, si nehken kataNdu Kam bereken kepentaren man bana, gelah kataNdu si sehkenna banci tangkas iantusi kami, banci pakeken kami bas kegeluhen kami. Bagenda pertoton kami, reh kami bandu i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exodi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mperingeti Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta, sebab Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kami tadingkenNa melumang, reh nge Ia mulihken ndahi Kam. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren, perdiatekenlah pertotonku mindo penampat, bagikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Masmur 17 ayat 1. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Masmur 27 ayat 7 seh 14. Kata Dibata bagenda, O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man bandu, mekuah min atendu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah aku," ningku, "Minter aku reh, Tuhan." Ola Kam cebuni man bangku, ola Kam nembeh man bangku, Aku suruh-suruhenNdu, ola min aku ipelawesNdu. Sabap Kam kap penampatku, ola tadingken aku, o Dibatangku, Kam kap si ngkelengi aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu, arah dalan si salah babai min aku, sabap nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Terjeng jenda Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto kentisik nari sibegiken Katana. Ertoto kita. Dibata Bapa si mada kerina kegeluhen kami, ikataken kami bujur bandu Tuhan i bas paksa enda. Sabap tangkas tergejap man kami keleng ras lias ate Tuhan si ngarak-ngarak kami, si nemani kami bas kerina kegeluhen kami. I bas warindu si badia enda Tuhan, ate kami radu ras kam muji mpermuliaken Tuhan i tengah jabu kami masing-masing. Pasu-pasu kal Tuhan, maka banci Bapa, kebaktin kami badia i lebe-lebendu. Bage pe i bas kami megiken katandu pengasup kami ngangkai ngertikenca. Gelah katandu e jadi gegeh i bas tengah kegeluhen kami guna ndalani wari-wari kami. Kemahenndu si pakekenndu pe Tuhan, Kam si masu-masu ia. Gelah katandu tangkas ipeseh man kerina perpulungenndu sue ras sura-surandu saja. Enda me dage pengarapen kami, Tuhan, ngaku kami, mbue kal kekurangen kami, ampuni kami, gelah metunggung kami igelari anakndu. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, seh kita ku bas pengogen Kata Dibata i bas minggu enda, si buat i bas Matius 20 ayat 29 seh 34. Iogeken kami i jenda nari. Matius 20 ayat 29 seh 34, Kata Dibata bagenda. Ipepalem Yesus dua kalak si pentang. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriko nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana, idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Terjeng jenda me Kata Dibata. Syalom perpulungen kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah selamat wari Minggu man banta i bas paksa enda. Kekelengen ni Tuhan, lit kuan-kuan kalak Karo nina bagenda, "Langa ndai sampatindu, langa reh beratna." Enda ndu pernah tah lang, tah pernah sibegi, tah pernah sinanami la kuteh. Langa ndai sampatina, langa reh beratna. Kai kira-kira ntusena arah si e, kekelengen ni Tuhan, i bas tengah-tengah kegeluhenta? Kira-kira mungkin banci saja sibayang-bayangken. Lit ndai persoalenta, lit ndai perbebenta, bas situriken man kalak, sikira ndai mungkin banci datken jalan keluar. Datken solusi arah masalah si adapi kita. Tapi ternyata kenca situriken, tambah persoalen, tambah perbeben, tambah si mentangkelen. Misalna, situriken ndai, lit temanta je ndeher kompak kal kita. E maka situriken, bagenda ndai masalahku i rumah, bagenda, bagenda, bagenda. Tapi kai kenca situriken, ternyata kekelengen ni Tuhan, la terjeng ia ngenca ngetehsa. Sebelang-belang kuta banci ngeteh persoalenta. Ternyata pas bagi kuan-kuan ndai, langa sampatindu, langa reh beratna. Dan dua ateta ndai gelah meringankan beban, ateta ndai gelah banci kita ndatken solusi, ternyata nambah persoalan i bas si, nambah masalah i bas tengah-tengah kegeluhenta. Banci saja ka pe terkadang i bas tengah-tengah kegeluhen enda, kekelengen ni Tuhan, lit persoalenta situriken man perbulangenta, situriken man ndeharanta, 2 menit denga kita ngerana, timbul persoalan. 2 menit denga kita ngerana, enggo ka leben mengker. Naik ka emosita, turah ka rawata. E maka enda me terkadang kekelengen ni Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhen enda, adi lit persoalan, lit perbeben, labo kepe kerina jelma ngasup memahami, labo kepe kerina jelma ngasup mengerti ras ngasup mereken solusi ku bas tengah-tengah kegeluhenta. La banci kerina kita erlebuh, la banci kita kerina man kalak setiap orang mindo penampat. Tapi bas wari enda, bas perenungenta i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, ada satu pribadi si ketika kita erlebuh man bana, ketika kita reh nuriken persoalan-persoalanta i bas tengah-tengah kegeluhenta, ia setia guna megiken. Ia setia guna mereken gegeh, ia setia guna mereken serpang pulah i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka nina ndai temata i bas paksa enda, erlebuhlah man Tuhan. Adi bas persoalan e erlebuh kita man perbulangenta, banci denga kita kecewa. Adi bas persoalanta erlebuh kita man temanta meriah, banci denga kita pudikenna. Tapi adi erlebuh kita ku das, erlebuh kita man Tuhan, dengkehkenna pingko-pingkonta, dengkehkenna pertotonta, dengkehkenna kai si turiken kita bas tengah-tengah kegeluhenta. Bage me ndai adi siorati bas paksa kesempaten enda i bas Masmur. Uga Daud nuriken kerina persoalenna, uga Daud nuriken kerina masalah-masalah si lit i bas tengah-tengah kegeluhenna. Daud ngejapken begitu banyak tantangan, begitu banyak persoalan, begitu banyak masalah si reh nderpa ia la erngadi-ngadi bas tengah-tengah kegeluhenna. Tapi i bas e kai nina, i bas ayat 7, "O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man bandu, mekuah atendu ngenehen aku." Daud ngeteh man ise ia erlebuh. Daud ngeteh man ise ia mindo penampat. Daud ngeteh man ise ia mindo pertolongen i bas tengah-tengah kegeluhenna. Sabap igejapken Daud, amin pe kerina seisi doni enda, termasuk ndai kai ikatakenna i bas ayat 10, "Amin pe itadingken nande bapangku, aku lit kap Tuhan si pekena-kena aku." Ini yang ninjamin, ini e si gejapken, e si rasaken Daud i bas tengah-tengah kegeluhenna. Uga buena pe persoalan, uga buena masalah, amin pe orang terdekat bene i bas kegeluhenna, ada satu yang tidak pernah meninggalkan. Allah sumber kehidupan. Karena apa? Kai maka bage nina i bas ayat 13 seh 14 nina kai? Tek aku maka kunanami me kinilintuhen i bas kegeluhen enda. Ernalem man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu. Enda si imani, enda si yakini Daud i bas tengah-tengah kegeluhenna. Enggo inanamina, enggo idahna, enggo rasakenna, enggo gajapkenna. Si igejapkenna e, bas ia erlebuh e mindo penampat e, Dibata mendengarkan. Dibata megiken pingko-pingko persoalan-persoalan Daud. Bage pe i bas paksa enda secara khusus i bas renungenta, i bas kitab Matius si idah ndai. I ja kita ngerana i bas kitab Matius i bas paksa kesempaten enda kekelengen ni Tuhan. Ngerana kita kerna uga Yesus pepalem dua kalak si pentang. Adi si nina i jenda, uga da renungen enda ngerana kerna Tuhan Yesus si berkat ras ajar-ajarNa. Aduh, berkat Tuhan Yesus ras ajar-ajarNa nterem jelma ngikutkenca, nterem jelma, janah tupung paksa si e, lit dua kalak si kundul pentang. Aduh, enda ia. Nterem kalak ngikutken Yesus, mungkin banci saja erkiteken enggo begena bahwa Tuhan Yesus e ngasup pepalem pinakit, bahwa Tuhan Yesus e ngasup menyembuhken. Ada begitu banyak hal-hal yang mungkin terlintas dalam benak orang banyak, maka ia ngikutken Yesus. Tupung si e lit dua kalak si pentang, kundul ia i tepi dalan. Banci saja si dua kalak enda mindo-mindo. Banci saja dua kalak enda kundul je si tuhuna langa bo pernah ia jumpa, sebab la idahna saja banci begina arah kerina kalak si mentas, arah kerina kalak si lit tupung paksa e. Bahwa Yesus si reh e adalah Yesus si ngasup mereken mujizat. E maka kekelengen ni Tuhan, arah enda lebe kita belajar i bas paksa enda. Ternyata kegeluhen enda mbue kal nge jelma, i bas jaman genduari enda mbue kal kalak ngikutken Yesus terjeng hanya mendengar. Nina kalak, "Ih, mehuli kal Dibata, mehuli kal Tuhan Yesus," bage nge. "Melias kal Dibata," bage nge. E saja ngenca, hanya dari omongan, hanya dari cakap kalak si deban, tapi dia sendiri belum pernah merasakan yang namanya mujizat kebaikan-kebaikan Tuhan. E maka adi lit persoalan, adi lit perbeben, enggo me leben lanai bo ia je i bas kinitekenna e. Enggo me leben ia lawes i bas kinitekenna e, enggo me leben ia menyalahkan Tuhan. Teridah ndai jenda kekelengen ni Tuhan. La lit sitik pe teridah kekelengen. Katakenna ia pengikut Yesus, katakenna ia ngikutken Yesus bas kegeluhenna. Tapi ketika lit kalak si dungu, ketika kalak si je pentang, kai ndai si idah kita bas ayat 31? Itembehina, ipelawesna, erkiteken lang kak nandangi kalak si pentang enda. Jangan-jangan i bas kegeluhen enda, banyak juga begitu, rajin gereja, gelah gereja, perban gereja kalak, rajin mere persembahan, gelah persembahan, perban bage idahna kalak, rajin PJJ, perban idahna kalak PJJ. Tapi dia sendiri belum mampu menikmati, belum mampu merasakan bagaimana hidup bersama dengan Tuhan. E maka ketika lit pertotonna, ketika lit pengarapenna, ketika lit sura-surana la tersehi, lau kakna persoalen nadingken kiniteken, lau kakna persoalen nadingken Tuhan, lau kakna persoalen nalahken Dibata pe bas persoalen e. Enda ia i bas paksa kesempaten enda kekelengen ni Tuhan. Nterem kalak janah i bas paksa e lit dua kalak si pentang kundul. Kundul janah ibegina tupung paksa e Yesus erdalan mentas. Kai ndai si idah kita? Erlebuh ia. Pertama, erlebuh ia ngatakenca nina, "O Tuhan, Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." "O Tuhan, Anak Daud," e si pesehna, e si pindokenna, "mekuah atendu." Kai ndai si idah realita kekelengen ni Tuhan? Lang-lang akap jelma si nterem. Lang-lang akapna ia erlebuh. Terganggu akap jelma si nterem karena apa? Gelarna pe kak ndu adi enggo pentang. Banci saja labo lit ergana. Banci saja labo lit diperhitungken pe ia bas kegeluhenna. E maka kai lang-lang akap kalak si deban, lang-lang seh makana kai nina, itembehi kalak si nterem e. Tapi kai jenda ini yang sebenarnya menjadi satu semangat si tuhuna man banta, bas ndalani kerina kegeluhenta, bas ndalani wari-warita enda si tuhuna menjadi semangat. Ketika ia itembehi kalak, ketika ia erlebuh, iganggu kalak, ketika ia erlebuh, je ia ndatken perlawanan, kai si ilakokenna kekelengen ni Tuhan? Luar biasa, menjadi khotbah yang hidup man banta. I bas paksa enda kai nina, regangna ia ngerana, regangna ia erlebuh, regangna ia ngerana man Tuhan. Kai nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah atendu ngenehen kami." Banci sibayangken uga gangna ia erlebuh mindo man Tuhan gelah banci bagi teremna jelma, banci bagi Tuhan sorana, banci bagiken Tuhan Yesus sorana i bas ia erlebuh e. Pasti dia sudah sangat kuat berseru, berteriak kepada Tuhan Yesus i tupung paksa kesempaten e. Arah jenda pe kita banci belajar kekelengen ni Tuhan dalam kehidupan ini, bas tengah-tengah kegeluhen enda. I bas kita ngikutken Tuhan Yesus e, i bas kita ngikutken Kristus e, i bas tengah-tengah kegeluhenta, i bas kita mengimani e, ternyata la jalan lurus saja. Labo hanya si mejile, si sedap, si mantap saja. Tapi i bas ndalani kerina kegeluhen enda, terlebih i bas kinitekenta enda, ternyata ada begitu banyak persoalan-persoalan yang ada di depan kita. Ada begitu banyak tantangan-tantangan yang akan mungkin membuat iman kita goyah, gentar, dan mungkin ada iman kita akan mundur. Tapi kai kekelengen ni Tuhan? Kalak pentang enda. Bage reh kalak si mengusir, bage reh kalak si nembehi ia, tapi ia kai? Reh gegehna. Reh megegehna ia ertoto, reh megegehna ia erlebuh man Tuhan. La diatena ise pe si ngerana i sampingna, kanan dan kirina. Bage min arusna kita. Reh buena persoalan-persoalan reh nderpa kegeluhenta. Reh buena tantangan-tantangan reh nderpa kegeluhenta. Arusna min reh gegehna kita erlebuh, reh gegehna kita ertoto, reh gegehna kita mindo penampat man Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Ula bage lit persoalan mis melempem, bage lit persoalan mis mbeiluk, bage lit persoalan mis benai. Lang. Tapi bage lit persoalan-persoalan e jem teridah bahwa kai kinitekenta enda betul-betul emas. Kinitekenta betul-betul murni bas tengah-tengah kegeluhen enda. Seh maka kai? Bagi teremna jelma, Tuhan Yesus mampu mendengar teriakan. Tuhan Yesus mampu mendengar seruan dua kalak pentang enda ndai. Seh maka Tuhan Yesus sendiri yang datang menghampiri. Luar biasa kekelengen Tuhan. Tuhan Yesus sendiri datang menghampiri kalak kalak si pentang enda ndai, kai nina akapndu luar biasa kal. Kai kin atendu kubahan man bandu? Dandu, enda ia, idilona kalak pentang e, ngerana ia, nina, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Luar biasa. Perlakuan yang sangat manis, perlakuan yang sangat baik. Si notabenena la ia meherga, si notabenena labo ia iperhitungken, si notabenena ndai ia ipelawes kalak. Tapi Tuhan Yesus mampu memperlakukan dua kalak pentang enda ndai secara manusiawi. Luar biasa. Adi bas kegeluhen enda kekelengen ni Tuhan terkadang ise lit kuasana la ngasup. Ise kin si perlu? Adi yang perlu ialah reh. Ise kin si mensampaten? Adi yang mensampaten ialah reh, ialah mindo. Ise perlu? Tannalah teruh. Wow. Karena kita merasa punya power, kita merasa punya kekuatan, kita bisa artinya menekan orang lain, menjatuhkan orang lain, membuat orang lain menjadi terempa-tempa lanai berharga. Tapi Tuhan Yesus tidak melakukan hal itu. Bage min arusna kita pe bas tengah-tengah kegeluhen enda selaku kita orang yang memiliki karakter anak-anak Dibata. Ia reh, kai nina Tuhan Yesus, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Tuhan Yesus bertanya, Tuhan Yesus nungkun tupung paksa kesempatan e, "Kai atendu kubahan man bandu?" Janah sidah kita kekelengen ni Tuhan, erjabap dua kalak pentang enda nina, "O Tuhan, bahanlah min gelah erpengidah kami." Katakenna sesuatu yang sangat-sangat penting, sesuatu si seh kal mehergana i bas kegeluhenna. Labo pindona min, "Bayak kami, Tuhan, termurmur gelar kami," lang. Tapi apa yang paling urgent, apa yang paling penting tupung paksa kesempatan em si pindona. "Bahanlah min maka kami erpengidah, Tuhan." Kekelengen ni Tuhan, bas paksa enda pe, bas tengah-tengah kegeluhenta. Ntah kai gia siakap bas kegeluhenta, ntah mungkin erkiteken persoalen, perbeben, masalah, si rata-rata kerina nge lit jelma. Rata-rata lit kerina manusia, saja beda kerina. Persoalen-persoalen perbebenna, banci saja bas persoalen e bas jabuna, banci anak-anakna, banci persoalen ekonomina, macam kerina persoalen i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Tapi mari kita belajar arah dua kalak pentang enda. Mari kita belajar arah kai si kerjaken Daud. Daud tehna man ise ia erlebuh. Kalak pentang enda ndai bicara begina pe arah jelma si nterem kerna Tuhan Yesus e, tapi imanna betul-betul meyakini bahwa Yesus itu mampu melakukan sebuah mujizat, bahwa Yesus itu mampu betul-betul memberikan kesembuhan man bana. Bage min kita pe bas tengah-tengah kegeluhenta, pribadi lepas pribadi. Kita si secara, apa namanya, daging kula, mejile, banci ngidah ras kerinana enggo mbelik, mbue kal sigejapken keleng ate Tuhan, mbue kal enggo sigejapken perkuah ate Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Arusna bas bage buena persoalen, tantangan-tantangan i bas tengah-tengah kegeluhenta enda, jadilah min kita bagi pribadi enda ndai. Uga ia tetap megegeh, tetap terus berjuang, tetap ia terus mindo man Tuhan. Amin pe la ia ibegiken tangtangna, amin pe la ia iacuhken. Amin pe tangtangna ia tidak diperhitungkan dan tidak dilihat. Bage min arusna aku ras kam bas kegeluhen enda. Adi paksa enda mungkin pertotonta, pingko-pingkota, sura-suranta, enggo berulang-ulang kita mindo, berulang-ulang kita mindo, berulang-ulang kita mindo ku Dibata. Jah paksa enda langa pe si dat, langa si idah. Tapi mari kita belajar untuk tidak menyerah bagi dua kalak pentang enda. Dia tidak menyerah, tapi dia terus, terus erlebuh man Tuhan. Mindo gelah lit min perkuah ate Tuhan. Bage min aku ras kam. Bas litna persoalenku, bas litna persoalenndu, bas litna perbebenndu, ntah kai kin gia bas pribadita. Pindolah perkuah ate Tuhan alu meteruk ukur. Sadari maka labo kita ngasup, sadari maka labo kita megegeh bas kegeluhen enda. Pindo perkuah ate. Gelah kai nina ndai? Tuhan Yesus e sendiri reh nungkun man banta. Kai kin atendu kubahan man bandu? Janah firman Tuhan bas wari enda pe seh man banta. Kristus nungkun ku bas tengah-tengah jabuta pribadi lepas pribadi. O jabu nande si anu, kai kin atendu kubahan man bandu? Kai atendu kubahan man jabundu, man anakndu, man kegeluhenndu? Jawab bas pusuhta. Kataken man pusuhta, "Tuhan, enda kal sura-suraku, Tuhan. Enda kal pengarapenku, Tuhan. Bicara langa kal gia kuidah paksa enda, tapi tek aku, Tuhan, maka bas waktundu pasti berekenndu si terbaik, eh Tuhan. Bagelah ninta. Pindo perkuah atena. Kataken, "Mekuah atendu, Tuhan, sampati aku." Bagi kai ndai si ikerjaken oleh dua kalak pentang enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, rikutken renungenta i bas paksa enda, alu tema ndai erlebuh man Tuhan. Tentuna enda mereken sada pengajaren si luar biasa bas kegeluhenta. Labo banci man kerina jelma kita erlebuh mindo penampat. Bas erlebuh e banci nambahi persoalan bagi si turiken kami ndai. Bas erlebuh e banci kang nambahi masalah i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tapi adi kita erlebuh ku bas ingan si tepat i bas tengah-tengah kegeluhenta, e me Dibata si Mada Kuasa, Kristus si enggo iperingeti kita kenangkihenna ku surga. Si labo ipediatna kita melumang sisada ndalani kegeluhen enda, erlebuhlah man baNa, pindo perkuah ateNa, maka idatken kita pergegeh, penampat guna ndalani wari-warinta. Terlebih bas paksa enda kekelengen ni Tuhan. Mbaru denga i tengah-tengah gerejanta, bage pe i tengah-tengah bangsa enda, ibahan doa bersama. Bas tengah-tengah gerejanta pe ibahan jam doa. Begitu banyak situhuna bas jaman genduari enda kekelengen ni Tuhan, kalak si erlebuh mindo, mindo, mindo man Tuhan, gelah min kai. Pandemi COVID-19 enda banci bene, banci berlalu, banci min dat vaksin ras si deban-si debanna. Begitu banyak hal yang kita minta kepada Tuhan, bas kita erlebuh mindo e man Tuhan. Tapi pertanyaanna kekelengen ni Tuhan, i bas kita erlebuh e, mindo e man Tuhan e, enggo nge payo kita bagi kalak pentang enda ndai tahan uji, tahan mental i bas tengah-tengah kegeluhenta enda? Jangan-jangan bas kita erlebuh e, sekali saja kita erlebuh la begiken, enggo situndalken. Sekali saja kita erlebuh, enggo sitadingken. Ternyata kita langa tahan uji, mentalta, kinitekenta, perbahanenta, tingkah lakuta. Langa ternyata tahan uji bas kegeluhen enda. Sedangken mindo saja kita man Tuhan, emosita pe la tertahan kita. Percikurakta pe banci la tertahan kita. Jamta guna jumpa ras Tuhan, ertoto saja pe ras Tuhan, banci labo stabil, labo banci nge, ya, momon lit, momon lang, ate-ateta saja. Jangan-jangan e saja pe kerina kita la banci terteki, la banci kita terpercayai, la banci kita disiplin bas kegeluhenta. Konen bagi enda ndai, iacuhken la diate, terus saja erdalan Tuhan Yesus, uga kita akan bertahan. E maka paksa enda kekelengen ni Tuhan. Mari terus berjuang. Amin pe bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, i tengah-tengah bangsata, doni enda langa bo dat ndigan tah lawes tah ndigan reh lit vaksin e. Tapi mari terus kita erlebuh man Tuhan, mari terus kita meminta kepada Tuhan dan imani bahwa Tuhan pasti nemani, Tuhan pasti mpegagahi, Tuhan pasti menguatkan kita untuk melewati masa-masa ini. Karena janjina, padanna kai nina ndai. Labo pernah kita itadingkenna, labo pernah kita peturutna sisada, janah kai nina ndai bas invokasiota. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren, perdiatekenlah pertotonku mindo penampat, begiken pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Enda ia, dengkehken pemindon, perdiateken pertotonku mindo penampat, begiken pertotonku. Endalah ninta bas dirinta. Gejapkenlah, maka aku ras kam enggo tahan uji, sudah mampu bertahan dalam segala sesuatu. Karena apa? Kita yakin, kita percaya bahwa Allah, Kristus sumber kegeluhen e, megiken, ndengkehken pertoton anak-anak si ernalem man baNa. Selamat erlebuh man Tuhan, erlebuhlah i bas pertotonta, tetap erpengendes, tetap yakin. Amin pe paksa enda langa sidah nyata kai si iarapken kita. Ula berhenti, ula ngadi, tapi terus berjuang bas pertotonta, terus mindo, karena waktu Tuhan guna merekenca pasti waktu si terbaik. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan i bas kataNdu, si enggo ibegiken kami bas paksa enda. Pengasup kami guna erlebuh man baNdu i bas kerina situasi kegeluhen kami. Pengasup kami guna erlebuh man baNdu i bas beratna perbeben kami. Pengasup kami guna niriken isi pusuh kami man baNdu, Tuhan. Sebab tek kami Kam jawapen si tuhu-tuhu i bas kerina persoalen kami. Kam si ngasup megiken kami, pingko-pingko serko kami, Tuhan, i bas kerina masalah kami. E maka i bas paksa enda Tuhan mindo kami, begiken pertoton pingko-pingko kami, i bas erbage-bage tantangen si adapi kami, pengasup kami ndalanken kataNdu, gelah kataNdu e jadi gegeh man kami, amin pe mbue tantangen, amin pe mbue persoalen, amin pe pertoton kami seh paksa enda langa idah kami jawapenna. Tapi tek kami, Tuhan, bas kerina waktuNdu iberekenNdu sue ras sura-suraNdu, sue ras janjiNdu si tepat man kami. Bujur, Tuhan, imani kami, iyakini kami, maka penampat keleng ate Tuhan e nyata i bas kerina kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh diberu si nguda-nguda, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken i kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngerenaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata si jadi palas, e me kap, O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Iherta pepulung persembahenta, mari radu ras kita rende, Kitab Ende-endenta 451 ayat 1. Mari ras kita ertoto i bas persembahenta, bage pe doa syafaatta. Ertoto kita. Ngataken bujur kami tetap man baNdu, Tuhan. Kam Dibata si mada kerina kegeluhen kami, si tetap masu-masu ras ngarak-ngarak kami. Bujur i bas kerina perdalanen ibadah kami bas wari enda si enggo banci ilakoken kami. Tetap ertoto kami man baNdu, Kam tetap si masu-masu kerina kegeluhen kami ku wari-wari si reh enda. Terlebih-lebih pe pasu-pasu kerina persembahen si enggo ipepulung kami, Bapa, gelah persembahen e pe banci ipakeken guna kemulian gelarNdu i bas tengah-tengah pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Pasu-pasu pe kerina perpulungenNdu, Tuhan, i bas kerina pendahinna, i bas kerina kegeluhenna, keluarga, jabu-jabu, rikut ras anak-anak. Maka i bas pemasu-masun Tuhan pe, tetap perpulungenndu gejapken keleng ate Tuhan katawari paksa pe. Amin pe i bas paksa enda situasi tengah-tengah bangsa kami i doni enda, lit i bas pandemi Covid-19, Tuhan. Tapi tek kami, percaya kami, Tuhan, Kam tetap Dibata kami, si tetap natang-natang nemani kami. Tetap pegegehi kami bas kerina kegeluhen kami. E maka Tuhan, mindo kami, pasu-pasu pegegehi perpulungenndu, guna tetap setia erlebuh man Tuhan, guna tetap erpengendes man Tuhan i bas katawari paksa pe, terlebih-lebih pasu-pasu kerina para medis si terus mereken pelayanan man kerina anak-anakndu si enggo positif e, gelah ia pe tetap megegeh, gelah ia pe tetap bersukacita guna ngelai, gelah ia pe tetap erpengendes man Tuhan i bas kerina kegeluhenna. Tetap pasu-pasundu pe kerina keluargana, Bapa, gelah ia pe tetap malem atena i bas kegeluhenna, tetap yakin percaya ia, Tuhan, Kam kap si ngarak-ngarak ia. Bage pe ertoto kami bas paksa enda, nandangi pemerintahan kami, Tuhan, Kam si masu-masusa, mulai i bas tertinggi seh ku bas daerah-daerah, seh ku bas tengah-tengah kuta kami. Pasu-pasu kerina, Tuhan, Kam si mereken hikmat kepentaren i bas kerina kebijaken-kebijaken si ibahanna, gelah tuhu-tuhu, Tuhan, arah kerina situasi enda, Tuhan banci makeken ia maba kiniulin ku tengah-tengah doni enda, ku tengah-tengah kegeluhen kami i tengah-tengah bangsa Indonesia enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami, Kam ka si masu-masu gerejandu. Amin pe i bas paksa enda Tuhan terbatas kal dahin pelayanan si banci kerjaken kami, Tuhan. Tapi Tuhan, yakin percaya kami, arah kai si banci lakoken kami, Tuhan si masu-masusa, Tuhan si tetap memberkatisa, gelah i bas kerina pelayanan e pe Tuhan terpuji Tuhan, janah tetap pe perpulungenndu gejapken uga banci hadirna gereja i tengah-tengah kegeluhen enda. Tuhan, tek kami, Kam Dibata kami si mada kerina kegeluhen kami, Kam Dibata si tetap natang-natang kami, e maka Kamlah tetap si ngarak-ngarak, terlebih-lebih masu-masu kerina pelayanan pendahin kami, bage pe ertoto kami, nandangi kerina si enggo muat bagin i bas kerina pelayanan kami wari enda, pasu-pasu kerina Tuhan, Kam si ngulihken kerina kinilatihen alu erbage-bage sukacita, gelah i bas kerina pelayanan enda pe terpuji gelarNdu saja. Bapa, enda me dage pengarapen kami, pertoton kami ras persembahen kami, kerina iendesken kami i bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus si mada kerina geluh kami, reh kami ertoto, ninta alu radu ras erbahan pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bas percoban, tapi olongilah kami bas dulana nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu, e maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ban enggo dung kebaktenta ras kita ertoto, si pepulak ukurta ras kita ertoto. Toto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken kebujur kami man bandu Tuhan, i bas pengarak-ngarakndu ibadah kami, enggo ka banci erdalan alu mehuli. Kam si masu-masu kerina si terlibat i bas ibadah enda Tuhan, bereken rejeki kesehatan man bana kerina, gelah banci ia ngasup dahiken dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejandu. Bage pe terkhusus man pendeta kami, kam si nambah-nambahi kepentaren man bana, gelah arah kepentaren si niberekenndu man bana erbeluhna ia nehken katandu man ngawan perpulungenndu. Kentisik nari si lang mulih kami ku rumah kami masing-masing, Tuhan, kam si naruhken kami ku jabu kami sekalak-sekalak. Jumpa ras keluarga, banci dalini kami, wari-wari kami. Bagenda me pertoton kami, reh kami bandu bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.